dopha rok. Chuchu rewa langma dingra tempai. O norokno rwjao hambai. Kuchung le watwi bai, o tanani swkang patwi se swkang khlaio. O dophani mungno sanani swkang mugwi se swkang khlaio dophano. Bolong le tokni mokol cha suru, o besko naina maya. O dophani kokno muitu man khalai, o kaiya yang tongwi maya, o dophano. Central IPFT ni President tei chini Government of Tripura ni bo Revenue tei Fisheries ni Minister chini NC sir bo chini bwskango phai manjakjak. Aboni yagulo haino hai chwng nukha chini 24 Ramchandra Ghat ni MLA chini sir Prashanto bo haino chwng bai tongo. Bini yagulo chwng yaksigara chwng nukha chini Central IWFT ni General Secretary chini borom gwnangjwk bai Swapna tei chini CEC ni member belai borom gwnang adong Sir Brojo Kishore. Hwnkhe aboni yagulo chwng nukha chini bwskango o jaga tongo chini Khowai West Division ni President Sir CK Debbarma. Jottoni basingo norokni sinijak nungna, norokni elakani belai respected chini Sir Birendra Debbarma, bo bo haino hai tongo. Tini chwng o jaga Khowai district ni wngwi, Khowai West sub division ni wngwi chini kisisa mairum bagmani panda. O panda o chwng tabuk koboknai borom gwnang sir, Sir NC no norokni bwskango kok thaisa thainwi narwkna bagwi. Chini Rajya Sorkar ni wngwi norokno kha kaham tei khulumma yapharo. Tini oro o chwng chini party IPFT ni wngwi je chuksak, je mansak, kisa misa tran bili khailainani hinwi oro kuthum laijak. Oro sokphaikha chini elakani mangwnang MLA, tei chini party ni joto netritwo rok. Chwng jotono saimano, sudu chini haste Tripura o ya, sara Bharatborsho, sara prithibi bono, abo ekta no jwngjal, abo wngkha corona virus. Sara prithibi o lokho lokho borok mo bemar manjak, tei thwimang bo 3 lokho lai thangkha sara prithibi o. Chini Bharatborsho o 5000 lai thangkha. Samaya kok chini Tripura o tabuk bo mo bemar manjagwi thwikha, atwi kwrwi kho. Phiyaba bemar manjak borok porikha khai nai tabuk bumung mansakhe bumung tongo. Bishes khlaiwi chini takhuk bukhuk rok, bwsa bwtwi rok, jera Tripura ni phataro tongwi pora lekha khainai, keba ayango samung humung mana bagwi thangjak, bo tabuk chini nogo kiphilwi tongo. Tei kiphil tongmani yagulo tabuk mono nukjakha. Je jaga borok tongkha, agio tongkha, Bengaluru, Chennai, Hyderabad, ba onyo jagao. Aro onek bisi khaiwi mo bemar lommani karone borok bo kaisa kusu bongni sago abo solojak. Hingkhe abo tabuk oro phaiwi test khai khai manjak tong. Chwng nugo TV naikha khaino, radio khulok khaino, khobra khobor, mobile twi naikheno abo aptwi bemar manjak borok tabuk oro o manjak tongo. Sabo abo chini takhukrok, chini bukhukrok, chini parani borok, ani parani cherai. Hingke bono abo wngkha hinwi norwi honani kok ya. Bo chini khaklapni thwi haino bono chwng maya khaio. Phiyaba ani sago o bemar manjakha. Ang kisa kaham khai sakno ontotokhe sabdan khe ma tonganai. Bini logi nokni borokrokbo borokbo sabdan khe ma tongnai. Abono hino home quarantine. Nogo tongwi motamoti bebak ekta lenai tongmani. Chwng agi o chini bororok para mudra khalaiya de ba? Okorok saima bole mongko khong yorwi para agi o mudra khaio. Para tano. Hai kheno o je para nok manjak abono tabuk khongbui ta hapga di bobo ta hok. Bono chwng chana nwngnani para protibesi abo chwng bebosta khe ma rinai, sorkar bo rinai, ribo tongo. Jodi kuno para o kebo aptwi manjagwi phaikha ba oro phaiwi bini bemar proman wngkha. Hai hinkhe bo nogo tongo thung, bwsa bwtwi bo tongo thung, 14 din jora nogo thuwi chawi tongo thung, bini mari maikhani bepar hakai para protibesi aro village committee tongo, bo daityo khai abo bono ma charani bebosta ma khainai. Sorkar aboni bagwi sahajyo khai tongo. Kono osubida kwrwi. Block theke arombo khai, SDM arombo khai, jotono abo sahajyo khai tongo, kono osubida kwrwi. Abo chwng kisa ma maninai. Hinkhe khai solole, solole hinkhe chini baijalo solo, khana omok solo, khana omok solo hinkhe abo teibo gongnai. Tei abo kirinani kok ya. Abo kirinani kok ya. Abo nini hayung gwnangwi se hayung tongkha khe ba tabuk tamo khaisinai ba. Mo je nini rega kamrok choi tongkha maliya. Hinkhe sorkar hoite mairung BPL, even APL no bo tabuk mairung magna 3 mas bagwi tongo. Tei Anganwadi omok tomok tabuk ri tongo. Abo ba simi ya. Nini bibinno NGO rok, bibinno songothon rok, party rok, political party rok bo to ma tongo. Aboni ongso hisabe tini chwng oro kisa je chini je mansukjak, chwng kisa oro mairung barai janai, takhuk bukhuk rokno. Abo khubui no kom, abo kisu ya. Tobo chini bwkha nwng bai tongo, norokno chwng hamjago, nongni bipod apodo chwng tongo, abo sakhlainani bagwi, dukhu suk dukhu nailainani bagwi, aboni bagwi se tini mo mairung khe barainani aswk se. Motwi bagwi tongo sara Tripura no, joto jaga no bakjak tongo, mol kok hwnkhai tabuk je bemar o. Ye corona virus ba COVID-19, abono kisa chwng katokna bagwi jotono kisa sak ma tolainai. Aboni loge loge chwng to habani borok, hubani borok, chwng kheto khai chanai, huk khai chanai borok, chini kheto khaimani, huk khaimani kisa phano koroi wngnani. Kheto borjakliya, aino thangkha. Huk khaijakliya, ahaino kochok thangkha, atwi je tang thung, jani jani kam khaitai ma khainai. Huk khainai, huk ma khainai, kheto khainai, kheto ma khainai, huk khainai bagwi masli bakjago, huk tangna bagwi abo mojuri rijago, je kheto khainai, bono bo masli bakjago. Hoite, agriculture hoite. Hingke tei power tiller omok tomok ja ja nangma joto khaijago. Hai sorkar onek program khaijakha. Tabuk nini phosol bima bo khaijak tongo. Agi sorkarni 6000 khe je jaga ma, je mannai rok jaga gisti rok o tau man, abo man tongnai, abo man mamai, abo tabuk kok sai aswk bo kwrwi. Abo khai no onek tabuk satung bachama balukha, hingke abono chini belai kheno nok hambai, hingke nokni jekono subida osubida oro MLA tongo, hingke nini oro village committee tongo, chairman tongo, amuk tongo, bono sadi, akhulai di, sorkar joto digeno saktarnai, kebo jate khoroi ono pokhe bohok bai kwrwi khaiwi horo thunani ta nangthun, cherai chikonsa, mayo khuyui kapte kapte kebo thumnani thana nangthun, abo bebosta chwng khai tongo. Je kono atwi wng tongkha khai, oro village committee sadi, block o sadi, zonal, sub zonal tongo, bono sadi, chwng joto chubachu khailainai sorkar nokbai tongo. Aswkno kok, joto hambai. Next, sir, hode next. Next. Next, hode.